ní ẹja fi yé wọn pé Tápà lónìí gúnnú ẹja fi yé wọn pé Tápà lónìí gúnnú ọ̀tẹ̀ wẹ́rẹ́ ìlódò ẹ̀kọ́ mọ́lúbísí ẹja fi yé wọn pé Tápà lónìí gúnnú oní Tápà Tápà èjì nànà bàbò Tápà Tápà èjì nànà bàbò ọmọ olúbísí nìyẹn ọmọ aláró tó ní ìmítọ́lẹ̀ ẹ̀sìn ẹ̀sọ́ mi yẹ Tápà ọmọ fàámùsẹ̀lú mo ní bàràmù Tápà gangan ló wù mí ló jẹ́ ń bá wọn dókè ọ̀yà ẹ mọ̀ pé ọ̀tọ̀ ní Tápà tí ń tarú ọ̀tọ̀ ní Tápà tí ń tẹja ọ̀tọ̀ ní Tápà tí ń gbégunu ọ̀tọ̀ ní Tápà tí ń ta kulikuli o òbí ìjà níyàn ará lódò ọ̀yà ọmọ alára tí ń gbógun ẹ̀sìn mo ní ẹ̀rín Tápà ló wù mí torí bó bá dì bínú Tápà mi ò ní dúró láíláí tùmí kankan kí n bẹ̀rù omi rògùn tùmí kàsà kí n bẹ̀rù omi rọ̀ ọ̀sà tùmí gòdò kí n bẹ̀rù omi rògòdò lé o wọ́n ti pẹ́ ẹ̀yìn òbólú tán olùṣáájú lẹ bàtà ẹ̀yìn ọ̀bàtà ẹ̀yìn tán ẹ̀rí gbogbo yànlẹ̀yànlẹ̀ ẹ̀dẹ́pẹ́ mọ́mà yẹn Tápà lálẹ́ o torí ẹni bá yẹn Tápà lálẹ́ ìró àtúbá tìmáàtì àtúbá àlùbọ́sà àtúbá pàǹtòrò àtúbá pàǹtòrò tó lò wọ́n ní túbọ̀ tẹ́tẹ́ ní ó fojú rẹ̀